Manja Press Club atum patirpi ponsi kesung kephodet Amar Teron ahem kecho asang kerap kapajirdam. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit abirta non angton pen arju-ik tha. Krongphli atovar alongle alamki along kacherapdun do pu hamphang asong atum Mondol Dhoni Tokbi lapen Mondol James Ingti atum amen kapaklangpon aputhak pini arsikjit pen pherangke amei kephapon. Four lane mate Krongphli atovar alongle alamki social media along penang an hamphang asong atum pen kapachethangpon Mondol Dhoni Tokbi lapen James Ingti atum ta kacherapdun do pu aputhak pini Therepo niphai 10 arni Dokmoka Forest IB ahem along Mondol banghini lapen bangso alongle ahemphu sorkari gaonbura Purno Rongpi lapen achor Rengka Ingtipi atum tongsekot pen pherangke amei kephaponsi lamklar kepipon. Pherangke amei along Mondol Dhoni Tokbi ahin pen kachethanpon atengke bangso alamki alangli lapen Mondol James Ingti amen keklangdun rok lake bangso alongle ahemphu vek sorkari gaonbura Purno Rongpi lapen alangli chor Rengka Ingtipi atum bangso alongle anam kachelang longdunji aphan nangklem pitha pu kachiningri ateng klempiponsi Esmali along amen thapon thotchot bonta bangso alongle along kacheraidun bor-i puke ahok kali pusi thanpon. Lapen anparta alangli chor Rakhi Tissopi amen keklangdun rok lata bang alongle le kachuthidun kali pusi klardak pen than pachinipon. Halapu bangso alongle ahemphu vek sorkari gaonbura Purno Rongpi lapen alangli chor Rengka Ingtipi atum sitame bangso pherangke amei along lamklar kachipidun ke Krongphli atovar kaselam kapangchengpo pu ajok longle anam kachepalongdunji aphan tongsekot pen kenangsot alo kacheselam nangji apor nangleroklo bonta bangso apor ahut kesodet ajoksi Mondol Dhoni Tokbi lapen Mondol James Ingti atum aphan longle anam kachelongdunji aphan akenangsot alo nangselam pivek tha pu kachiningri ateng pensi nangklempilo. Laso ateng pensi alanglitum amen ta pathapondetlo. Lasi alanglitum bangso alongle along thangnat nangkachuthidun paruhum lapen nangkachuthi asai nangklemdunde pusi pini bangso pherangke amei along pen klardak pen than pachinipon. Pini Dokmoka Forest IB asai hem along totkhonat pen pherangke amei kepha nangkok alamthe lake patumi het, Phuloni, Langhin lapen Howraghat Tiniali angso adak along, hongothon atum, kisuman hongothon atum Krongphli atovar alamki nelitum amen klangrok laso alam aputhak paidak pen nelitum chethan nangtung. Haladak keklang nangkok ba paklangpondet labangke ahok kali. Athe, Tarabasa bangso alongle akehai hadak sorkari gaonbura Purno Rongpi alanglitum alongle, four lane kapuri asapso do. Halaso four lane asapsovet alongle alangli akehai Purno Tisso sorkari gaonbura alangliphan nelitum aphan nangrapdun tha pusi pu, amatsi halaso kerapdun four lane mate la Krongphli atovar laso apatta keselampi kacherapdun along alanglitum amen along nelitum aphanta Ismali amen nangthaponthot. Lasi ahokpet alam abangke, patumi, kisuman hongothon atum mate la alanglitum Krongphli along nelitum aphan aron re pen, bangso alongle, kacheraidun bor-i pu laso alamki abangke ahok kali. Itum sojong pini nanglitum pherangke athengno amat sitame akehai sorkari gaonbura Purno Rongpi lapen alangli achor mata do. Lapen nelitum aphan akehai Dhoni Tokbi, nelimen Dhoni Tokbi, neliphan ta nongno isi nangpipon do je longle kacheraidun bor-i. Lasi laso alam abangke ahok kali. Lapen neli, akehai along do James Ingti Mondol alangli sitame lason thakthak lo, alangli ta, alangli jongjong pen le kacheraidun laso alamki keklang abangke ahok kali. Itum akehai sorkari gaonbura Purno Rongpi alangli amatsi achor pen nanglitum pherangke athengno klardak pen pachethan lonang. Pen neli nanglitum pherangke athengno, neli hem asor, amen Rakhi Tissopi, alangli sitame amen keklangdun rok labangke so, bang alongle le kithi bor-i pu alamki akoi kipi labangke ahok kali. aphan sitame ahok lo tema. Pini ilitum pi apotsi media pen ilitum chetong-ik nangkok ma. Lasi nelitum sitame ahok lo Tarabasa along, nelitum Pholen along, alongle masapso kapuridun dokok. Lasi labangso alongle along masapso alanglitum aphan patumi patumi dik hamphang asong pen eson sonni alam kepaklang pon do-ikok. Lasi alanglitum Dhoni Tokbi Mondol lapen ke James Ingti Mondol alanglitum aphan masapso lam kepaklang pon dokok. Lasi labangso alam kepaklang pon abangke ahok kali, chubai, Sankur atum sitame nanglitum arju-ik tha. Lasi ahok lo tema lake alongle amalik ke nelitum, neli hem asor jongjong, alangli Sorgari Gaonbura Purno Rongpi neli hem asor lo, neli abangke alangli hem asor lo. Lasi labangso alongle abangke pini penap kali. Neli nipi, neli lohai atum si labangso alongle along abangke kerai kekomdun, koiphe sitame non Pholen nanglepo pu pen amatsi asapso alanglitum Mondol atum pen chingki nangkok abangke athedak adak kedo kali asapso vet. Losa kre-isi vet ladak. Sitame alanglitum pensi nelitum nangcherap nangchetongdun tha pu pen amatsi alanglitum aphansi nelitum kepaklem. Sitame hamphang asong abangke alanglitum abangke adai kipi pon do, alanglitum alongle alongsi nanglitum amen chejokdun chok pusi lasonsi adai kipi pon do. Sitame labangso adai pon ke pi ponri hamphang asong sitame, lasi nelitum pen chingki-et chethan-et to hem isi riri siang bong hejan cherap chetong nang pusi nelitumsi ahok alanglitum aphan kepaklem. Lasi kadokave hamphang asong sitame nelitum ahin pen, vaidak pen nelitum ahin pen lahenlo pachinidun abangke alanglitum aphan adai pi-ik nangne, lake nelitumsi alanglitum aphan cherap chetong nang, hem isi riri isi pusi nelitum chipu ponsi, lasi alanglitum aphan adai pi-ik nangne Mondol banghini aphan abangke. Neli keningje kangtung abangke lapulo je laso Pholen kevang alongle aphuthak alam, lasi patumi karjulong ateng te lapulo je nelitum amondol atum aphan je anong ke yo Komat amondol lo, amen? Amen ke kechengsi abangke Dhoni Tokbi, panggilam inuthu abangke James Ingti. Lasi laso Latum amen kosonsi kedo-ikok lo, kedo-ikok lo, alongle adak lo? Laso alongle adak along kedo-ikok ke lapulo je halaso arni ahut neli so-ikdet. Lasi so-ikdetlo, lasi neli thurun-e, chephalai pon-e, dam un-e, la amatsi nelitum chingki chethan pen je alanglitum apatta ke nelilo, alongle ta nelilo, lasi alanglitum aphansi apatta ta hodai klem moi pu neli toilo, lasi alanglitum ta neli, alangli James Ingti amen pensi alangli klemlo, nelitum thang alam medetlo. Lasi alanglitum ta aphan ta anong no kejok abangke lake ahok kali ba je alanglitum media atum aphan ta neli chiningrilo, aphan kar. Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Manja Press Club pen kesung kephodet Omor Teron ahem kecho asang kerap kapajirdam. Patumi There niphai 9 arni Manja Press Club akongchunbang Mongol Sing Ingti pen jalinsi Manja Press Club abitung atum pen hem me kechodet kesung kepho ahemtun Dillai Police Station keparlo Dhansiri Constituency Bim Ingti arong amekar Omor Sing Teron ahem kecho asang kerap kapajirdam. Pinpur me kedamtang apor ahut Omor Sing Teron ahem hem me kecho ahir engtang rak ajok alanglitum ahemtun along kedo-an asonta me kecho pahok vailun anpinlo. Lasi non hemtun kachobocheji aphan alanglitum along thangnat ta kave labangso akesung theklongsi Manja Press Club akongchunbang Mongol Sing Ingti pen jalinsi Manja Press Club abitung atum pen asapvet sita kejoi van doji pura sang kerap kapajirdam. Manja Press Club abitung atum pen kahumri dam ahut kesung kephodet Omor Sing Teron ahin pen hem me kechodet pen kesung kachetong aputhak nangthan pachinidun. Lapen anparta hem kachopocheji mate hemtun kachekimji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum lapen Karbi Anglong along manpeng kedo mate ning kangthir-et atum aphan kerap kapajirdunji aphan sitame kachiningri parpon. Pini neli lapuson. Lapuson chephu thekthe pin ahut akesung nanglitum Manja Press Club ahin pen, abitung atum pen nangkerap, la sang bustai si 50 kg nangkerap, suri suri akachoro nanglitum aphan nangpajirlo. Lapen ansi keklem me kedam me aphan ta arnam ahirjume ta palong nang, padun nang. Lapen song thaksi mane ni aning kimi atum la MAC aling ithi atum sitame tinggi plang bak nangrap thu thek asonte ansi ning arong parji. Chalo. Pe ladak nanglitum a constituency along komatsi non kethe, arleng kethe ke dak kelang bomlo? Lake Prodip Dipusa. Alangliphan kopine akerap kachehangji do ma? Prodip Dipusa sar aphan ta la tinggi plang bak, plang plang ni bak nangrap un thek asonte ning sam pikpo alangliphan ta. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Lakhai 20 Singhason constituency keparlo Disobai along self help group atum Iconic Weeks ketalondun. Pini There niphai 10 Thelang arni Langsomepi block keparlo SRLM pen patirpi ponsi Singhason ahavar Disobai along The-ang cluster pen patirpi ponsi Iconic Week ketalondun. Bangso amei kachari pon CLF kongchunbang Mira Tissopi lapen CLF ameipi Champa Terangpi lapen Jibika Sakhi Sumitra Teronpi, Basa Rongpipi, Debika Hansepi lapen Posu Sakhi Hewali Ingtipi, Krishi Sakhi Serlin Ingtipi atum cherap chetodunsi mei ardi pidunlo. Pini bangso amei along self help group atum koson pensi kachingthurdun thekjima lapen kosonsi government pen kelong nangji ason an kachepalongdun thekjima lahai aputhak ardi tojot pen chethan chimum padopon. Lapen CLF ahem kekimji along sitame thengpi arong ke-e asai sitame dengponlo. Lapen anparta Disobai LP School adung arei sitame thengpi arong eponlo. Lapen halapu Singhason angkangpi along pini arni anta CLF asai hem avelang. Lasi prapjin pen CLF ahem nangpivek tha pusi non kedobom asorkar mate Singhason a constituency Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso aphan CLF akongchunbang Mira Tissopi pen kachiningri padopon. Lasonsi pini Lakhai 20 Singhason constituency keparlo Disobai along self help group atum Iconic Weeks katalondun mesen pen pachunponlo. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.